have a God consciousness and a sense of morality. Let's stop men's health, purpose, and strength, because real men talk. So that we can avoid the drugs, so that we can avoid the alcohol, so we can avoid the gangs, so that we can avoid the misogyny. 17 imizuzu ibethele intsimbi ka-10 o'clock. BB Winans with this song. Sifikile ngokuku ezamadoda. Sidla impatho ebuhlanti sijonga imiba echaphazela abantu abangotata. Sithetha ke ngomcimbi obalulekileyo kakhulu. Kutheni amadoda amaninzi kufumaniseka into yobana ke akayi eklinikhi okanye esibhedlela kukubi kakhulu okanye kube sele ke egula kakhulu. Yintoni ebangela le meko kwaye yintoni enokwenziwa ukunceda amadoda ukuba aqale ukuthatha impilo yawo ngokukhathalelekileyo okanye ngokuphambili. Kusinceda ke siqonde lo mba sinqokela ke noDr Abenathi Madikizela from Med Trust based in Bizana as well as Mountain Leaf. Ukhona ke nasimbambe ngozi umhlekazi kusoloko kuluvuyo wethu ukubana wenkqubeni masikubulise inkosi kakhulu kuba nathi namhlanje. Yabulela Chama, kanjani kuwe? Phela inkosi akhondo. From your experience as ugqirha, kuthena amadoda engayi ekliniki okanye uzawufumanisa into yobana once indoda ifike kwisejari yakho doc, so uyazi into yobana sekonakele. Yes. But singathi there are various causes yabona that would make amadoda especially to avoid a clinic. Well, we could say there are psychological factors, there are cultural factors, there are social factors, system related factors also being is abantu abareceivayo abantu yabona. So one of the things that we cannot avoid is that when we're talking about number one is that amadoda would rather suffer nento ibe ngathi yinto ezogqitha yayibona, because kaloku there is imali involved. You can't truly run away from the fact that you need to afford the medical side or the medical attention also. But coming to the basic of izinto, even if we're talking about someone who can afford now, okanye umuntu ikhona eklinikhi ecaleni kwakhe, and but they are delaying treatment. So we can say about cultural norms would be masculinity. Most abantu ubana feel like amadoda shouldn't be the one who are complaining, number one. And bona they tend to endure the pain. Okanye mhlambe ikhona ubana umuntu oyike istofu yayibona aqoma yo ugqirha uzonditofa ngo-1 no-2 no-3 okanye mhlambe ndake ndeva okanye ndake ndabona ubani, but ke asoze siyithethe ke loo nto ubana amadoda ayoyika yayibona. And number two is that they downplay inantsika symptoms. Okay. So they would downplay symptoms and wait up until they are severe. If I don't know, masithi une-TB uzokhohlela athi hayi ngumkhuhlane yayibona, and then be like, okay, no uzoziphelela lo mkhuhlane. Mna kudala mna okanye sasisenza yonke le nto siphalaziswa sichathwa yonke laa nto eyenzayo kudala yayibona. So those are some of the things. And fear of i-diagnosis is another factor ngeke sinantsika. Mhlawumbe umntu uyayibona uba mhlawumbe andikwazi uchama kakuhle yabo, uyayiqonda at the back of the mind ubana no man yinantsika ingenzeka uba yi-cancer le yebo, but they are afraid. Okanye masithi mhlawumbe nakho umntu lose weight and bayaqonda uba okay ndike ndalala nomntu 3 months down the line previously ndingayifakanga icondom, and laa mntu mhlawumbe kuthethwa ngaye elalini. So there might be ezo factors bana ndonqena i-diagnosis, ndoyika mhlawumbe kwalaa mntu ozobe ndidiagnosa mhlawumbe nge-HIV yayibona. And we can say also i-clinic space abantu they feel like they are out of place kubana la ikliniki ubona ndisho uba nawe akwayiva le nto athi ithi indoda no hamba otesta baby then mna ndizonantsika yes yebo. So and also we can athi umntu hayi no
iyadura mani mhlawumbi ugqirha okanye iyadura kuye ekliniki, so that is one of the factors. And also long waiting time we can avoid bana in public setting, as much as it's available to everyone, but kuyalindwa. You get there at 3 o'clock, abantu are understaffed, and the people who are seeking medical attention are overpopulated with less resources. So we can avoid that. And abantu ke amadoda ke are very ignorant. That's why we say, okay, you need a companion okanye you need the opposite sex for ubana at Yeah. least xa ibona izinto they can pick up izinto. And ikhona ke nenantsi kubana kube khona loo nto bana okay, angeke ndamntu yolinda phaa okanye hamba undithathela xa ufuna ndithatha amapilisi. I've come across situations like that ubana indoda ingafuni nokuza lapha kum, they have medical aid, but athumele umfazi bana no, ndicela wena uhambe uyondithathela medication. So I think those are the most of izinto Yeah. ezibangela. Mhlambi doc ukusikrobisa nje based on experience yakho and nabantu abafikayo kwi-surgery yakho Yes. odibana nabo abangamadoda, zeziphi izifo amadoda adileyayo ukuza kuwe nazo as a doctor uqonda into yobana eish asikwazi reversa anymore le nto, but if ubungakhange ube stubborn ngeuthenge immediately ubona i-symptoms uze ngesikwazile ukwazi ukukunceda, zeziphi mhlawumbi ezo zifo? One of the things that I'm just gonna try and highlight is noba ziyariveseka ke mhlawumbi noba siyakwazi ukutapha into them, but izinto amadoda angeke azitsho willingly, yayibona. One would be erectile dysfunction. Uba unantsi umntu lo ubudoda obu bakho bungakwazi ukuma and sustain erection, yabo. Yeah. So that is one of the most things that I see in my practice that abantu do not like. Fanele I give them enough time uba xa kuze indoda apha I talk about everything during consultation noba mhlawumbe sizothi gqapsi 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 phaa naphaa, but we're going to highlight on izinto that affects us. But when was the last time you did a prostate examination? Yabo yonke laa nto mhlawumbe nomntu ibe njalo mhlawumbe ndim-evaluate uba kurayithi yonke into ekhaya. Okay, fine. Siyayazi uba mhlawumbe unobangela can be psychological also. Yabo then umntu aqalisa aqhabala ke, yabo. And the second thing would be inantsiki STIs, the sexual transmitted infections. Yabo, because kaloku uzothi umntu yho uzothiwa eklinikhi okanye uzothi ugqirha mna ndi-promiscuous, yayibona. They afraid of being judged, yayibona. And loo nto leyo can cause irreversible damage because sometimes it can cause intoni It's the man's health. it can cause infertility, yayibona. So it can cause infertility. But you can continue. Yes. So and then ke ngoku into ezifana ne-depression, anxiety disorders, and also suicide can be izinto that are not reversible. One that amadoda do not come and sick early, and izinto like chronic diseases like iswekile. Yayibona. Iswekile cannot umntu would rather go and self-medicate on mhlambe iloo nto okanye if bane-pain umntu mhlambe it's cancerous but umntu has back pain, but they do not know mhlambe ii-red flags of law disease. But okay, into xa inje, do you have 1, 2, and 3? Yabona. Then umntu will go to the pharmacy athenge loo mapilisi akwazi ukuwathenga. So nezinto ke ezifana ne-substance use that are mostly linked to liver diseases like BPs and mental disorders. So there are various things that are not reversible, like umntu xa any mental issues, they do not want to address them, and then emveni koko abantu batheni bacommit suicide. Tukulahlekile ke doc, besikhe salahlekana ke andakuva, but ke
Ndikuva apha ekugqibeleni. Kubaluleke kangakanani doc ukubana singamadoda sithi gqolo ukumane siyotshekisha impilo yethu okanye siyikhathalele impilo yethu okanye should ndisiva into yobana kukho into engenzeki kakuhle apha kum ndibaleke ndiye ekliniki inceda entweni loo nto leyo? Enkosi Xoma for umbuzo wakho. It's very important as much as anyone, nayibona. It's very Yeah. important as much as anyone, because ezinye izinto zithargethe thina, yabona. Because ezinye seeking attention early can literally be life-saving. Yabona. Yeah. So izinto ezifana neswekile. Iswekile ke ndiye nditsho ubana if I was to be given i-HIV neswekile and to choose between them, mna ngakhetha I'll i-HIV. choose Because HIV. Me too. Yes, I'll choose yes. HIV. Yebo. Iswekile is very complicated. Even nathi sometimes ubona uba awuyazi uba uyi-addresse njani. Yayibona? Ngoba okay, ndi-stuck ke ngoku. Ibe fanele uba iswekile at this point I'm able to control it, but you can't able to control it. So izinto like iswekile, i-diabetes, it really affect umuntu because this iswekile and i-diabetes would affect ubudoda bomntu, would affect i-kidneys zakho, will affect your eyes, will affect your heart, will affect even your limbs. Bokubona mhlambe umuntu xa uneswekile wasika umlenze. That is irreversible. Once kwakhona into mhlambe ube nesilonda esincinci phana siyakwazi nje sibe sikhulu, spiral out of control. So it's very number one, it's easier to go once we experience something, yabo, okanye to go and check regularly. Number two, it's cheaper. Imagine having to pay medical bills for something, a complication which will cost so much more. Yeah. Yes. And then it's very important to protect functionality. Yeah, well, amadoda. So regularly seeing the doctor is of paramount because it's faster, it's cheaper, and akhona into etheni mhlawumbe sokubuyisa every year than uba kuthiwa uzobuya every month or 2 weeks. I hear you, Doc. Thank you so much, wethu. Siyabulela kakhulu. Ngoba na wenza ixesha namhlanje. This was so very much helpful. Thank you very much. What? That was uDr. Abenathi Madikizela from Met Trust. Besixoxela ke ngokubana ke why amadoda kusenzima into yobana aye